Horlama, üst solunum yollarındaki yumuşak dokuların uyku sırasında ve uykudaki gevşekliğe bağlı birbirine değmesi, birbirine çarpmasıdır. Aslında herkes horlayabilir. Bu dokularımızın aşırı gevşemesi durumunda, örneğin alkol kullanımında, örneğin kas gevşetici kullanımında, örneğin yorgun olduğumuzda ve sırt üstü yattığımızda olabilen bir şeydir. Ama horlamanın patolojik olması sabah kalktığında ağız kuruluğu gibi, iyi uyumamışlık gibi, yakın dönem hafıza kusuru gibi, dinlenmemişlik gibi uyku bozukluğuna benzer olayların günlük hayata yansımasıdır. O zaman horlama problem demektir. O zaman bu tıkanıklık ön planda demektir. Dolayısıyla bu yumuşak doku neresi ise ona yönelik iyi işlemler yapılması gerekir. Basit horlamalarda sadece basit bir doku yağlanmasıysa, ki bunu daha çok boyun bölgesinde görüyoruz. O bölgeye yönelik egzersiz programlarıyla yağ dokusu kas dokusuna çevrilir ve horlamanın önüne geçilir. Yumuşak damak küçük dilin reflüye, yani mideden gelen aside bağlı şişliği söz konusuysa buna yönelik tedavilerle o şişlik geçirilir. Horlama engellenmiş olur. Ama nedene yönelik verilmiş tedaviye bağlı rahatlama olmuyorsa o zaman çeşitli boyutlarda cerrahi süreçler ön plana girer.